Aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir pon thulo, kardom. Neli nangcheklang thuplut lilo yo ko. Nanglang silet pusita. Neli the theni alam kipu pu ho kaningjeji do. Hala neli Jibis Teron aphan asapso diya chohangpo. Nan kechokche adim ke methang tame diya chohang nangji. Lapen bang la chokche pusita diya nangchohang nangji. Lasi ne asapso kechokche dokok. Lasi diya chohangpo pulo. First ako ke lapulo apot abang ke hala Jibis Teron abangsi neliphan Black Tiger pu lapen Black Dog pu neliphan nangpahangjo amatsi neli abang ke ning kasiksak amatsi, oh, thalang nangta pialo, thalang nangta, neta nang reply lang. Amat ke alangphan hala angho chopathe apot alangphan pangbar damlo. Chongho lo lata pu. Chongho pu irkok pu pu amat ke achongho abang ta ne hem vangham, suhut ne room along vangham. Kamatha pen amat ke paleng aroom pen nangchon kap kap amatsi o chokchelo pu amat ke. Laso chongho aphan camera othai dunlong ke Jibis chongho tangho. Ne lason pudetlo lapen laso kipu apot det abang ke me ke meji he amat ke hala an hui hui abang kepidam adim abang ke chokchedet. Ene ke ahoklo ne halaso ahut matha kranglo. Apu pipine aplet so pen tangho, pipi tangme gasu so pen lason bok an bok chom chom pu akipidam abang ke heno chokche. Halaso ahut abang ke ne matha krang amatsi, menmen matha tong-edet amatsi ke hala chongho aphan an hui hui pidamdetlo. Jibis Teron aphan pu ne kapangbar dam pen. Ho chonon Jibis Teron pu hui kapangbar dam pen amatsi. Non aphi abang ke chemathalo neliphan a-comments along abang ta nangpu abang dolo. Lapuson ke heno kartang pu. Lapuson ke kapathi toi asonlo pu amat ne abang ke chematha dinglo, oh, ahok ta ahoklo le. Lason abang ke heno bon pialo. Heno pialo ne methang abang chematha ta. Lasi halaso apot abang ke ning oi-edet non. Nangdiya pondet non, halaso ahut ke ne lapu an akaheno adim hala an akaheno angdeng along an abang ke ledamdeji bon pu ajat abangsi kamatha. Lasi halaso apot abang ke nangdiya pondet non. Neli halaso ahut abang ke matha kranglo. Lasi non abang ke ne, neli channel abang non anta monetize telang. Seta koson pone pini todap adap ako appeal video abang ke upload-etlo, klem-etlo. Lasi kosonni ne answer abang ke penap si nangthanji tangho answer abang ke. Penap lote nangklangpo, lalote lam me heno abang ke kopailo, me pulote monetize longpo. Lasi non abang ke ako asapso dothulang. Hala nelitum non lom chi-reply bom a video, roasting video pu alamthe pen kachi-reply bom. Laso kachi-reply along ajahak atum nangkachiyokdun dothulang. Alanglitum ta kopi tong ne nangkamathadun, netum pupu mo cheheno bin khangjang pulo pulone nangkamathadun. Mate halatum ta non nelitum ka-viral aphuthak along nangchiyokdunpo amat asapso neli channel along ta nanghumri abang doji mane, mane ta viral dun chomji mane pu lapuson tong kamathalo ne kopi tong ne the halatum aphan abang ke mo next a video along asapso nangpaklang ponpo. Lapen nanglitum lapuson viral dunji mane jaji mane pu kamatha pen pulote ne video nangselam pidun thupo, nanglitum along ta nangpahumri dun thunang. Lasi non ke itum chethak-o asonlo. Ne friend atum pusitame Jibis Teron along ta damlo. Hat pu Jibis Teron aphan theklongle pinpin lang pu atum pusitame ne video kaselam pen hala aphan ta thekdam longlo, ha sot kuru aphan ta thekdam longlo, ha kiri aphan ta thekdam longlo. Lasi non abang ke nangtum aphan ta mo next a video along abang ke nangtum aphan ta nangpahumri dampo. Lasi to la nelitum aphan nangkamathadun cheheno dak na, mo cheheno dak apotlo, nangtum ke la-an la-an aning kacheso thepikpiklo pu ajat abang ke nangmatha nangne. Neli ke lapu kachobohongji tangho, lapu ning keso pame pen pule ne video kaselam kali, video kasemar kali. Lasi just ene aphan chot lapu jirpo jirpi kachepachoi dam athe aphansi ne video tame reply dunbom. Bang tame ne long pavangpo, ne tame halapu alangli along padampo, monit padampo pu lason kamatha pensi ne tame reply dunbom. Lapen alanglitum jonghe nangpu sita neli abang ke ning oi-e. Lapen alanglitum aphan ta choningrilo, ning oi-edet non lahai abang ke. Athe lahai a-video ke nanglitum ta chinilo, lake Karbi hijan kachinghon pu a-system lo lata, monit kachepachoi dam aphan lo labang ke. Ne long amonit ta nang long pavang nang, nang long amonit ta ne long pavang non. Laso athe si neli tame nanglitum aphan nang reply dunbom. Nanglitum ning heno ne pin pen viral ji mo ne pu kachemathalo jatlo pu nanglitum ta video kaselam along ningje ponpedet non. Lasi neli ta mo next a-video along abang ke alanglitum tame viral ingtung dukbom, alanglitum tame YouTube along keklem aning hangpikbom, lasi nelitum aphan, nelitum ka-viral along nangkachejok dunbom, lasi alanglitum aphan pusitame monit kapahumri damji aphan next a-video along ke alanglitum aphan ta paklang ponpo. Lasi mo next a-video nanglitum ta nanglangdun non. Komat masi nelitum along nangkachejok dunthu ma, alanglitum aphan ta ako paklang thupo, komat masi netum a-video nangkepost dun ma, halatum aphan ta mo next pen ke paklangpo, nanglitum ta ako halatum aphan ta humri damthu non. Lasi kacheputot kalilo netum ke lapu kache-reply lo, monit kachepachoi lo, halaso friend tame nangpachini nang pulo, lapen ne friend tame halatum aphan pachini nang pulo. Lake isi lo akaheno angdeng lake dam kali. Lasi nanglitum aphan lapu-ansi pini abang ke nangpachini pon chotlo, la-ansi neli lamthe abang ke ington pon kokpo, deho kadokave ta dome thakme, kurvangthu.